Tinglu mak khe, dui kang the, heikumna lau rui nuh mak khe. Dui zan khang mak khe, or puan hei peyna phuam the, ai dura ni video khat upload sw kan the, puan phuam khou ruina kandih khou hei theihmei hei number 2 khou bam e, number 1 khou ruina hypertension, BP kau khou ruina. Dui makmei, puan phuammei, ramei ki tei, lau dui ling kei khang dui mak khe sa khou. Heikumpui ganv khou hei ting tiru nuh na ci. Ting hei tiru kang kasiamh nuh na. Hei the angak liakmei hei. Hei ta tabui kau bo tabui ganv khou hei cloud seeding twna sa e, or artificial rain twna kau e. Aniu ruina kasiamhmei tuang ting. Ting khat sina ru makmei tuang area khou kiu ting tiriu nuh e tui ta angakpui tuang di the. Yes, mi hei success sw the. Asei daw luan hei Delhi khou hei trial peyna takei kan the. 24 August khou hei ni khat nungc cloud seeding hei try sw the, artificial rain ting tiruna try sw zauh the, ru kei chang the, charyn diam ting hei riu the. Heikumna tu tabui swna Indiamei hei cloud seeding hei try sw tuang cho tabui ganv khou hei dui mak khe sw twna sw tram mak ge, dui zang khang mak khe twna sw tram mak ge, lau dui mak khe twna sw tram mak ge. Tiki thu India khou hei Diwali tang hei peyna puan hei phuam the twna sa e. Puan charyn ram phuam di the, heikumna kandih khou hei puan phuam khou ruina theigay liangmei number 1 tamei India khou tai de. Lakh khat sing lisaruk chaku bu phay padeih alau e thei twna si, angak timei 2021 khou nganv hei. Tingkum pum hei lakh bu buna thei tuang si, puan phuam khou ruina India khou. Heikumhmei zaeng khou ruina mei puan hei katumna sw than pat mak nuh mak khe tabui zaeng khou ruina option baihmei mak khe. Tabui bui sw bam sini gari control sw ni peyna option mak e. Tiki thu scientist ruina kakhat e. Mei tuang puan phuammei laganv khou tu tei cloud seeding sw kage nai, artificial rain samei ki thu ting hei kasiamh nei tiru khang nai, mei hei tiriupui ganv khou hei puan phuammei guay hei kanihna khou riu kai tut kan di the twmei tuang idea e da. Heikumna ni khat nungc test sw tini. Heikumna 29 pui nai, October 29 pui nai tini test sw khang try sw rou the. Sei daw luan hei artificial rain samei ki thu cloud seeding ting hei artificial swna tiru khang hei peisa hei Indiamei azuh patkei bo tabui ganv khou 3.2 crore hei patkei twna si. Kummei tu peyna expensive sw tina si. Mei ting hei artificial swna tiru nimei kiniw ni thu kiau tu kiaumei tuang ram mak ge, peyna expensive sw de, syan charyn param gut de. Artificial rain or cloud seeding sw hei riangmei hei kandih khou hei Americamei tuang chemist meteorologist kazanc Vincent J. Schaefer sameipu ruina 1946 Second World War luaipui tang khou hei kamei hei try sw hei riang e twna sa e. Angak tuang e, theidauh tuang pari the ra bammei hei. Heikumna 2008 khou hei China khou hei Olympic chana pui ganv khou hei ting hei azuh hei tiru kan e, mi ti hei ting na mak ge. Siang sai tei Chinamei nunc ruina artificial swna tiru tuang de, hei ta cloud seeding. Heikumna India khou ataw hei sw bam the. Tabui khang puan phuammei azuh laganv khang ruina mi tuang area akhat khou hei ting tiriu khang hei tabui sw ni tha ai the. Tabui sw ni cho tabui ganv khou puat akhat hei ge nai. Tabui puat cho tabui ganv khou silver iodide the, potassium iodide the, sodium chloride the. Hei nunc kathumh hei kamen swna kadai swna mei tuang substance hei kau thu plane khou ruina chaipui ta dia. Plane khou rui bam nuh e, any bam nuh e, tiki thu gaymei ki thu plane khou ruina chai kei. Mei chai kaipui ganv khou hei ting hei muang hei patna ting riu kai e twna sa na si. Angak tuang e ni. Asei daw luan hei Delhi khou hei 24 October 2025 khou ta try sw kan e. Heikumna dra ndauh tei 29 October khou ta ni sw khang plan hei sw rou the. Tiki thu asei daw tuang budget hei charyn param gay e. Mei try sw khang nunc ruina 3.21 crore dina si kaimei hei. Plane panguh sam khang e si. Zauc ti tho. Ting tiru bam sini azuh lak ru nina, ru tat bam dram mak ge na si. Temporary dina mei hei. Ataw sw rom ta luai the. Tiki thu expenditure cho crore, crore, crore. Hei the taw problem sa mak kiu. Heikumna ni khat nungc try sw khou ti hei temporary tu khang temporary swna thu success sw the. Puan phuammei azuh tei laganv ngam e twna sa na si. Tiki thu temporary de mei hei. Tiki thu cloud seeding khou problem dai riangmei thu tabui cho tabui ganv khou hei artificial rain hei nei kin kin mang khou or sunny day ramhmei ki tei weather peyna clear sw khou thu mi hei cloud seeding hei possible na mak ge, impossible de. Samei kiu thu cloud seeding or ting hei tiriu nuh mak ge. Neih ring kin king khou weather gay bam khou thu hei tei problem samei kiu. Akumhmei ganv khou nuh tuang kummei tu tei muang nai bampui ganv khou na de twna sa e. Hei tei number one. Number two tabui cho twpui ganv khou hei mi muang hei temperature hei peyna low sw ni tuang, below 0 degree Celsius bam ni tuang. Kumna muang hei peyna kaw ni tuang hei tei. Muang na nuh mak ge. Heikumna muang zat ruina cumulus twna kaw e, akhat ruina nimbostratus cloud twna kaw e. Mi tuang cloud nai bam ni tuang. Hei tei number three ruina tabui cho twpui ganv khou hei humidity samei chu thay ni. Sei cheng hei humidity gay pi zat the. Humidity sam ta dui sarup ni. Dui sarup bei lau nganvmei khou 50% rui bam ni tuang. Aniu thay e. Weather zauc pui ganv khou hei humidity only 20%, 30%, 40% na pey ka tuang e clear weather sw khou or tingsei ganv khou hei, winter ganv khou. Hei tei, heikummei tu tei mi ganv khou thu cloud seeding or artificial rain hei nuh mak ge. Samei kiu thu mansei ruina ting tiriu nuh mak ge. Humidity hei peyna kaw ni tuang si. Kummei tu summer kummei, spring kummei, autumn khou kummei, tingru ni kum bampui ganv khou na sw khang dina si. Hei tei problem dai liangmei samei kiu. Winter khou, spring khou weather clear swna than thiak thiakna desert lam khou kummei, ramhmei ki tei, neih ring kin kin bam khou as ting kage nai ding e, ting tiriu kho twna try sw nuh mak ge twna sa na si. Tingru ni kum bam khou or muang nai bam khou hei tei tingru duan duan bam khou muang tiriu, ting tiriu ranv khang na dinna si sw bammei thiak e. Hei tei problem samei kiu. Khou tei direct tu kasiam nuh mak ge na si mi hei. Tiki thu akumhmei ganv nuh bo twpui ganv khou hei lau hei ringlou the, muang na pat pat pat. Hei tei muang na pat pat. Khou tei ting tu lhuchui ri hum tuang kati tin sap sap lu dat, lhuchui ni lhuchui ma. Muang tu pat bam heikumhmei ganv khou nuh e twna sa e. Hei tei gay liangmei akhat da ruina. Tiki thu mei hei problem de. Akhat da ruina tabui cho twpui ganv khou hei mi hei cloud seeding sw nimei hei puan riu e nuhmei tu na si. Puan tan e nuhmei tu. Puan kati katina riu ri riu ri pui ganv khou nuh e tei. Puan tan khou thu mi hei cloud seeding nuh mak ge. Cloud seeding samei tu tabui cho twpui ganv khou hei kaw thu ruina ting, aniu ruina kasiamhmei tuang ting tiriu kaimei tei kandih kun padeih sw bam tuang the. Ning khat nung UAE samei kiu thu Dubai khou tei ni theikum sw bam khou tuang e. Dubai khou rui ramh mak khe, kandih kun padeih sw bam tuang the. Kandih kun padeih sa riu India hei tingkum pummei hei sw di Delhi khou. China ni tingkum pummei hei cloud seeding, artificial rain kumna tiru bam tuang de. Cloud seeding swmei or artificial rain hei gay de, peyna gay de. Tiki thu simei azuh ni nai. Tiki thu asei daw luan hei cloud seeding Delhi khou swmei hei, trial hei swmei hei, flight panguh khang paisa crore 3 ta guay keilouna asei daw luan plan swmei thu or cloud seeding swmei thu or ting tiriumei thu tabui khang cho twpui ganv khou hei India or Delhi NCR tuang area khou hei puan phom lang khe. India khou hei ai dra ni upload sw kan the. Puan phom khou ruina theihmei hei India hei number one epicenter tei twna sa e, second China. Heikumhmei zaeng khou ruina puan phom ruina padik the. Baihbaihmei bam thu Mumbai, ram Kolkata, Tamil Nadu, Kerala kaniw thu puan charyn bam than dina si. Delhi khou ni dina puan hei di phom bammei. Heikumhmei zaeng khou ruina hei guay ta latganv khang ruina cloud seeding sw tuang e or ting tiriu tuang e, scientist nunc ruina. Kumna akhat ruina question hei mi hei newspaper khou i patloumei ta ai pa ariu e. Tabui sw tina cho Delhi khou thu puan hei di phom bam. Tiki thu Mumbai ni zauc tio, Mumbai, Bangalore, Kolkata, Kerala, Tamil Nadu tabui sw tina cho. Kaniw ni peyna city daihmei tuang state akhat de, city daihmei tuang de. Charyn ram daihmei tuang city de, Delhi kumna daihmei tuang city azuh nai de. Tiki thu kaniw thu puan phom mak ge twna si. Air quality index e peyna low dina. Delhi thu u tu ku 400 hian ka din si. Tabui sw tin cho twpui ganv khou hei Delhi khou thu puan hei than thiak thiak gakpui bam mak ge twna sa e. U kandih khat rui kai namei tei ni Himalaya ruina daeng thing bam the. Heikumna puan phuammei taloupui bam mak tei e twna sa e. Or Bangalore khou, Mumbai khou, Kolkata khou, Tamil Nadu, Andhra Pradesh khou tu tabui sw tin cho puan phuam mak bammei twpui ganv khou hei kaniw thu sea breeze samei aniu tai khang e, land breeze, sea breeze chu khang e. Zimang zaeng kai e tu tei puan phuammei samudru nek tu lu tat ngam, tat ngam tat ni. Heikumna puan hei phuammei pakduak nuhpui bam taban nai twna sa e, samudru ting khou nai timei tho. Meic guayna ta thing ku the zaucloumei khang interesting swmei tuang video azuh hei khwanna bam e, azuh hei kiu khou bam e, thuanc ku the.